Сен ренжіп қалдың ба? Ренжіген жоқпын. Нағыз махаббат. Тағдырымды Патрикпен қосам, оның мен үшін орны бөлек. Сатқындық. Розаға тиесілі нәрсенің бәрі, сенің меншігің болуы керек. Естандырар ақша. 2 миллион берем, тек Розаны жайына қалды. Мұныңыз үлкен қате. Роза Сальвадор, сіз адам өлімі үшін тұтынға алынасыз. Кек. Мен өзіме тиесілі нәрсенің барлығын қайтарып алам. Оларға еш нәрсе қалдырмаймын. Болашағым өз қолымда.